Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, perkenalkan, nama saya Alia Rahma. Saya Ratu Kaira. Kami dari kelas F16 akan membahas tentang algoritma dan pemrograman Tentang kasus pengelolaan bank obat flu dan batuk. Suatu bank obat flu dan batuk di apotik mengelola stok obat-obatan yang mereka miliki. Persediaan obat yang mereka miliki dikelompokkan berdasarkan golongan obat flu dan batuk seperti OBH, Vicks, Alko, dan Sanandril. Dan dari obat-obat tersebut kami akan menyikatnya menjadi obat OBH, P, A, dan S. Kondisi stok obat yang aman adalah tersedianya cadangan obat yang cukup untuk setiap golongan obat. Apabila apotik dengan stoknya yang masih tersisa banyak atau belum habis, pihak bank obat flu dan batuk akan melakukan kegiatan bakti pemeriksaan kesehatan terhadap masyarakat di suatu desa dan membagikan obat-obatan tersebut kepada penderita flu dan batuk. Karena stok yang tersisa hanya untuk usia dewasa, yakni usia 15-45 tahun, agar kegiatan bakti pemeriksaan kesehatan pada masyarakat di desa dapat berjalan secara efektif dan efisien, pihak Bank Obat Flu dan Batuk mencatat data para pasien flu dan batuk PFB yang ada di desa tersebut. Informasi yang akan kami berikan yaitu kode desa, golongan obat, dan volume obat yang dapat diberikan. Untuk lebih jelasnya, mari kita lihat pada coding yang telah kami buat. Hasil coding yang telah kami buat, langsung saja mari kita masukkan jumlah pasien PFB, kemudian masukkan jumlah desa, lalu masukkan kode desa, golongan obat, dan volume obatnya. Selanjutnya kita akan menekan run. Dari data PFB atau pasien flu dan batuk yang kami dapatkan, jumlah pasien adalah 5 dan jumlah desa yang didatangi adalah 3. Selanjutnya kita akan memasukkan data PFB ke dalam codingan. Dari data PFB tersebut didapatkan hasil seperti di bawah ini. Kesimpulannya, banyaknya pasien pada masing-masing desa adalah desa 1 2 pasien, desa 2 2 pasien, dan desa 3 1 pasien.